A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1101. A bheil facal Gàidhlig agaibh airson pinecone? 'S e am fear as cumanta durcan, ach tha facal a bharrachd ann. 'S e sin creatag. Tha e air a litreachadh ann an diofar dhòighean, mar creatag, creatag, le CN aig an toiseach, agus cuideachd creatag, le CR aig an toiseach. Tha creatag cuideachd a' ciallachadh a wooden football, a cricket ball or a shinty ball. Cò às a thàinig am facal creat? Chan eil mi cinnteach. Cha do lorg mi e anns na faclairean Èireannach no Manainnach. Saoil an tàinig e bhon Bheurla? Bha spòrs ann an Sasainn air an robh creag mar ainm anns a' 14mh linn. Tha dùil aig cuid gun tàinig cricket on fhacal sin. Bha duircean no creatagan feumail mar bhuill airson gheamannan mar chricket. Bha mi a' beachdachadh air faclan Gàidhlig eile co-cheangailte ri cricket. Dè chanas sinn ris a' bhata leis am bithear a' bualadh a' bhuill? Ann an iomain, bidh sinn a' bualadh a' bhuill le caman, ach feumaidh caman a bhith cam. Ann an cricket, tha am bata dìreach seach cam. Canaidh sinn slacan ris, slacan. He is batting, tha e a' slacadh no tha e a' batadh. Ann am Beurla, tha facal car annasach co-cheangailte ri cricket, 's e sin wicket. Bho thùs bha e a' ciallachadh geata beag. Bhiodh wicket ri taobh no mar phàirt de gheata mòr. Bha am wicket mòr gu leòr airson dìreach aon duine. Ann an cricket, tha wicket a' ciallachadh nan trì stopan a tha slacair a' dìon. Agus dè a' Ghàidhlig a tha air wicket ann an cricket? An-diugh, bidh sinn a' cleachdadh an fhacail Bheurla gu tric. Chaill Sasainn trì wickets ro àm lòn. England lost three wickets before lunch. Ach tha na faclairean a' toirt seo dhuinn airson wicket ann an cricket: geata. Tha sin ciallach gu leòr. Leigeil geata, the fall of a wicket. Glèidheadair geata, wicketkeeper. Nise, tha ciall a bharrachd air wicket ann an cricket, an raon caol eadar an dà gheata. Canaidh mise an rèilean ris, ach ma dh'fhaoidte gu bheil facal nas fheàrr agaibh fhèin.